宇都宮に停車いたします。次は今市です。この電車には優先席があります。優先席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら、席をお譲りください。お客様のご協力をお願いいたします。電車は事故防止のため、やむを得ず急停車することがありますので、お立ちのお客様はつり革や手すりを使わせてください。This is the Nikkō train for Utsunomiya. This train is staffed with only one driver. The next station is Imaichi. There are 5 seats in most coaches. Please offer your seat to those who may need it. It may be necessary for the train to stop suddenly to prevent an accident. So please be careful.
station is Shimotsuke Old Tower. The doors on the left side are open. When you get off the train, please push the button by the door. 次は宇賀上です。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーボードに設定の上、通話はお控えください。ご協力をお願いいたします。The next station is Wasami. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. 時
さに不馬さにお出口は左側です。お降りの際は電車が止まってからドア横のボタンを押してください。 The next station is Fubasami. The doors on the left side will open. When you get off the train, please push the button by the door. 「
station is Gangnam. The doors on the left side are open. When you get off the train, please push the button by the door. 次は鶴田です。The next is 鶴田。
全部アニメで楽しんでたんですよ。お姉ちゃん。ほらほら。までなんかシーンが戦時中に5000人称かシーンの戦いでグループが3つあって何人ぐらい若い師匠でそれで争うWhen you get off the train, please push the button by the door. 俺らの世代だったら4、5番目か5、6番目ぐらい。俺が大体3番目ぐらい。180いる。180ピッタが一番でかい。あと俺がだって飲んでも4号だったけど、多分結構欲しいんだから。仮にやけど、仮に言うと選手したんで、もうなんか1日目の季節がそうかなと思って、入るけどなんか今日で20分ぐらい何先生コーチみたいな顧問は別にいたけど、それで熱が出て強いまではいたんだけど、そこからずっと行けないやらない。1週間以内に決めろって入る。入んね。バスケ部。バスケ部そうじゃない。今高かったらレイジとタコレースが多い。全然ボール探せがない。ボール比率30%。次は終点宇都宮です。The next station is 宇都宮Terminal. 的な練習が30分ないからそうですね。今日休んだからまあまあ来ましたね。
レジさ、レジも取ったんだよね。さ、練習試合です。練習試合だから、おうってやったけど、入ってねえから、探してるよ、俺。いやでやめて。阿部ちゃんもいいんだね。落とし物のないようご注意ください。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。お降りの際は電車が止まってからドア横のボタンを押してください。The next station is Utsunomiya Terminal. The doors on the left side will open. Please change your for the Shinkansen, the Utsunomiya line, and the Karasuyama line. Please make sure you have all your belongings when leaving the train. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. When you get off the train, please push the button by the door. 力が筋肉が弱くなって全部下ろしてみなくなるね。あれ開けるこれどっち東口西東バスはあそこいつもところうちは書いてる方どっちだっけあれでしょタクシーとかにじゃあビルとかああビルがの東だ西なの東はだからこうまっすぐ行ったらこっち路面電車があるがバスが俺らが修学旅行に置いてにそっちだ集まってさそうです